ha che pojopy ndéve g̃uarã che angirũ mba'eichajoitéva hína. Ha pe ñañeime jeýma ñaavansamie hag̃ua jajepy'amongetami la Jesús ñe'ẽnguére. Mba'érepa ha'e raka'e la oipuru pe ñe'ẽmbojoja pe parávola? Ha pévango ndoipurúi ha'e entérondi, oipuru con algúna héntente. Ha ko'ápe ko capítulo 13 del Evangelio de Mateo-pe omyesakã'imi ñande péva del versículo 10 hasta el 12 omombe'u ñande péicha. Upéi hemimbo'ekuéra oñemboja Jesús rendápe ha oporandu chupe, Mba'ére piko opavavépe reñe'ẽ jave reipuru ñe'ẽ mbojoja chupekuéra rembo'e hag̃ua? Jesús he'i chupekuéra, Tupã niko oikuaauka peẽmente umi mba'e ñemimby Tupã sãmbyhy yvága peguáre, peguare. Chupekuéra katu nahániri. Upe oguerekovévape oñeme'ẽvéta oguerekove hag̃ua, ha upéva ári oñeme'ẽvéta chupe. Upe oguereko'ỹvagui katu pe michĩmi oguerekóva jepe ojepe'áta ha mba'evete ndopytamo'ãi chupe. Ko'ápe Jesús oporandu chupe la idisipulokuéra mba'érepa la umi multitud oiko hapykuéri, especialmente ko'ápe oñe'ẽ hína de los escribas, los fariseos, umi hénte iñe'ẽnduse'ỹ guasúva voi la Ñandejára ñe'ẽme. He'i Jesús chupekuéra, Peẽme g̃uarãngo che amyesakã directoite chupekuéra katu aipuru mba'e ñembojoja. Mba'e rehe? Ha chéngo peẽ pene humilde rupi che amyesakã porã peẽme ha directoite amombe'u peẽme mba'épa la ojehúta. Chupekuéra katu aipuru, chupekuéra g̃uarã aipuru ko mba'e ñembojoja jahechápa upéicha rupípa nahesakãi chupekuéra. Sin embargo, ha'ekuéra omboty la hesa, omboty la ijapysa, omboty la iñapytu'ũ ha la ikorasõ. Entonces Jesús oñeme'ẽ de cuenta que la henondepekuéra oñotỹramo la iñe'ẽ, upéva prácticamente naheñoimo'ãi la ikorasõmekuéra. Upévare Jesús he'i, Peẽme che amyesakã porã, pórke peẽ pene umílde ha peẽme g̃uarã voi kóva. Ha ko'ã iñe'ẽrenduse'ỹvape, ma'erã la ñamyesakãitereíta? Péva ha'ete hína ku ja'e porã pe ñande rapichápe ontendévaicha péro oñembotavy. Entonces ya que ha'ekuéra oñembotavy ha okree oguereko hetaha, ko'ág̃a péina che amyesakã porã peẽme ha chugui chupekuéra ningo amyesakãreíta ha'ekuéra ndoaceptamo'ãi voi. Ajépa iñinteresante kóva. Jesús omyesakã porã ñandéve katuete la ñande la sinceramente ñañemoag̃uíramo ichugui la iñe'ẽ. Nde ha chékena ñañeha'ã ñañemoag̃ui la Ñandejára ñe'ẽgui con mucha humildad ikatu hag̃uáicha ha'e omyesakã porã ñandéve la ipropósito ñande rekovépe g̃uarã. Ko árape Ñandejára tanemoirũ ha tanemokyre'ỹ ha tanderovasa avei che angirũ. Añuã guasu ndéve g̃uarã. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.